Sal, sal, sal. Saluton al cio, jeni vo dia via dio. Ho dia mi estas in Glenfield, kiu estas kvartalo tre proxime al la domo de Dale Cry Christie, kai ho dia mi intensas simple exerci min. Sed mi devas diri unu aferon. Oh, fek, mia kolo. Do, vi ne scias ĉi tion, sed vekiĝinte ĉi matene mi ekrimarkis, ke mia kolo multe doloras min, do kiam mi turnas la kapon maldekstren, tuj ĝi doloras min, sed dekstren mi povas fari. Kaj Dale estas tie, kaj nun ni simple atendas Doriso. Do, ni ne scias kie feke... Ah, fek, denove! Kie ĝi estas? Ĉu vi bezonas la oleon? Ne, tio ne helpos. Do, ni ĵus serĉis la tutan stacidomon ĉi tie por Dorisaĉo, sed ŝajne Doriso kaptis alian trajnon kaj tiam iris al alia stacidomo. Vi ne scias ĉi tion, sed lastatempe dum la lasta jaro en Sidnejo la trajnoj estas ege aĉaj. Do tuj kiam pluvetas, pluvetetetas, tiam la trajnoj difektiĝas, simple ne plu funkcias, paneas. Difektigeĝas. Yes. Kaj estas tre ĝena afero. Vi simple devas elrigardi al via fenestro, al la ĉielo, kaj tiutage vi scios, ĉu la trajnoj funkcias. Do jen la vetero hodiaŭ. Eĉ ne vere pluvas, sed pluvis dum 5 minutoj. Kaj tiam la trajnoj simple paneis. Do ni du nun simple diskutas, ĉu ni volas ekzerci hodiaŭ, ĉar estas multe da fulmo kaj tondro, kaj ĝi iomete timas, ke la seĝoj ĉe la gimnastikejo estas el metalo. Ja, estas el metalo, kaj kompreneble ĝi ne volas morti, sed mi fajfas pri tio. Mi estas dio de tondro kaj fulmo. Salutaĉon, hundoj! Saluton, saluton, saluton! Saluton, saluton, saluton! Kiel vi ĉiuj? Oh, fek! Hundaĉo! Do, kio okazis al la Doriso? Ĝi ankoraŭ ne estas ĉi tie. Kie mi vokis ĝin, ĝi diris, ke ĝi estas ĉe Woolworths. Oh, ok. Ne estas tro for. Eble 10 minutojn for. Laŭ Dale, la ĉielo estas verda, kaj tio signifas hejlo. Do, nun ni devas trovi Dorison, ĉar ni timas, ke ĝi mortos baldaŭ. Kie ĝi estas? Diris al mi antaŭ la domo. Antaŭ la domo, bone. Ah, saluton! Malĝusta domo! Ni estas tie. Fek, vere pluvos kaj hajlos baldaŭ. Do, mi intencas simple stari ĉi tie, atendante la hajlon. Vi estas tre timema hundo, ĉu ne? Do, kiel mi promesis en mia pasinta filmo, mi donos ĉi tiun libron al iu komencantaĉo, kaj jen la komencantaĉo. Do, Doris ricevas la libron. Kaj jen kion Dale ŝtelis de la Esperanto-domo. Ne, ĝi prunte prenis. Do, ŝajnas, ke la hundo tre ŝatas manĝi ĉinaĵon. Okej, ĵus ĉesis pluvi, nu, ankoraŭ pluvetas. Do, ni intencas eliri kaj ekzerci nin kiel eble plej rapide, ĉar eble vi povas nun aŭdi la fulmotondron. Oh, tie, kiel? Kio ĝi estas? Iom da akvo. Ne, mi ŝercas, mi ne vere faras tion. Estas lago. Okej. Saltu en la lageton. Saltu. Saltu. La Esperanto mafio devas ekzerci nin. Oh, fek, rigardu al tio. Estas inundo ĉi tie. Esence ĝi superfluas. Fek al via patrina diĉo! Fek al Dale! Fek al Troy! Fek al Richard! Fek al Doris! Kaj fek al la manka kajaĉo! Mi ne komprenas kiel vi havas problemon fari tion. Estas facila! Oh, fek al vi! Do, ni ĵus finis ekzerci nin, kaj miaj brakoj estas ege lacaj nun. Kiel vi sentas? Kiel vi sentas? Mi ne povas diri. Ĝi ne povas diri. Ne scias la vortojn por tia doloro. Oh, fek! Multe doloras min. Do, nun ni reiras al la domo, trinkas, dormas. Ah, estas akvo sur la kamerao. Eke, hundo! Manĝu dikekce! Do, laŭ ĉi tio,
Ni nun studas la germanan. Nen iu vere parolas la germanan, honeste. Ĉu ne estas kiel la franca? La franca kaj germana estas mortintaj lingvoj, kiel la latina. Do, laŭ ĉi tiu libro pri la historie grava germana, kiu ne plu ekzistas, ni lernas pri biskvitoj. Die Kekse. Die Kekse. Das Brot. Das Brot? Ah, das Wolkenhochbrot. Wolkenbrot. Dai Butter. Die Butter, ne, dai. Do, mi staras ĉi tie, ke mi ĵus kontrolis Facebookon, kaj antaŭe mi parolis kun amiko pri tio, ke mia kolo doloris min. Kaj mia amiko ĵus sciigis al mi la ĝustan vorton pri tio. Do, la ĝusta vorto estas torticolo. Mi havas torticolon. Ni nun intencas ludi la anglan version, ĉar Deo estas aĉa kaj ne havas la Esperantan version. Mi havas la Esperantan version, tamen ĝi estas en la Esperanto-domo. Oh, bone, bone. Do, ni intencas ludi la anglan version de kartoj kontraŭ la homaro. Ok. Ĉu vi ĉiuj estas pretaj? Ne diru al Deo kiujn kartojn mi havas. Do, mi havas ĉi tion. Kaj ankaŭ mi havas man faritan karton. Do, jen mia karto kiun mi ĵus ekhavis. Rigardu min, mi estas blanka kaj nun mi scias vere kion miaj amikoj pensas pri mi. Do, montru al mi vian karton. Montru ĝin. Do, ni estas preskaŭ je la fino de la nokto. Mi devas rapide iri hejmen. Estas kelkaj urĝaj aferoj kiun mi devas fari. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi ŝtelos viajn subvestojn.